Dan le karnaval kréol, donk, sé moin ki koordone le mariaz lontan. Nou va dir, nou va fé la miz an sèn du mariaz lontan pou montré o jan lé diféran étap du mariaz, sétadir dopi la rankont, la demann an mariaz, le fiansay, ziska tan ki ariv o mariaz, kom dan tan lontan. Nou, nou la di fé in karnaval. Lé gayar i fé in karnaval, mé nou, nou la parti plis dan le tèm le mariaz lontan, ki va fé parti de se karnaval, kom nou di. É donk, se mariaz sera des étapes éducatives. Je suis le coordinateur du carnaval qui va avoir lieu ce samedi à Saint-Paul. Et donc ça va être un carnaval, mais avec un thème de mariage longtemps. Donc ça va être une reconstitution d'un mariage longtemps. Donc on va démarrer à partir de 16h30 à Débarcadère à Saint-Paul. Donc il va y avoir la demande en mariage. La future mariée ne sera pas là, bien entendu, pour respecter les règles. Il va y avoir l'accord du père de la mariée. Ensuite, on va organiser les fiançailles. Et une fois que les fiançailles sont faites, les mariés, les témoins, les parents, les demoiselles d'honneur, tous les invités vont partir du débarcadère. Ils seront en voiture longtemps, des jolies voitures de collection. Et on va partir par la rue Suffred et on va défiler dans toutes les rues commerçantes de Saint-Paul. Et on revient sur le débarcadère, où là va avoir lieu sur les marches de l'hôtel Lassay le mariage proprement dit, avec monsieur le curé, monsieur le maire. Et à la fin de cette fête, il y aura sur le grand podium une grande fête préparée par EDF Réunion, avec un DJ, un spectacle son et lumière et danse jusqu'à minuit. Pour les 40 ans d'EDF à La Réunion, nous avons décidé d'organiser pour la population des bals populaires. Pour cela, nous nous sommes dit, quoi de mieux que de nous intégrer dans un événement, dans une manifestation que feraient les communes. Donc, depuis le début de l'année, on a fait trois, on fera quatre bals la lumière dans les quatre coins de l'île. Le premier s'est fait le 21 juin à Saint-Denis, dans le cadre de la fête de la musique. Ensuite, le 19 septembre à Saint-Pierre, dans le cadre du marché de nuit. Là, le 31, dans le cadre de la semaine créole. Et on terminera par le Dipavali à Saint-André. Donk la, nou lé an préparasion pou le mariaz lontan. Donk nou vé dir azot dé ti mo, kom Bavol la di azot présédaman. É anou, nou sera la pou le koté tradision é modèrnité. Donk nora in bonpé d'moun. Donk nou, nou kont si zot osi, pou zot i vien osi, kosa i reprézant pou zot le mariaz lontan. Donk shakinn néna son fason de voir lé shoz. Donk nou atann azot nonbré. Ben, moin, mi invit tout le moun a venir o Karnaval Kréol, parske moin la anvi ke tout La Rényon i vien avèk nou pou fé la promosion de nout kréol, mèt anlèr nout tradision se samdi a Sin-Pol. Le Karnaval Kréol, sé le 31, é le Festival Kréol, sé zis dèrièr, le 7 é 8 novanm. Donk, kréol, vien avèk nou. Anon mont nout gayar, anon fé la promosion de sak nou néna, de sak nou lé.